Membersihkan kulkas berarti Anda harus menguras dan mencuci semua bagian-bagian kulkas. Anda bisa melakukannya dengan mengikuti informasi dalam artikel ini. Catatan penting. Lepas rak dan laci kulkas untuk dicuci seperti mencuci piring biasa. Gagang pintu kulkas merupakan bagian luar kulkas yang paling perlu dicuci secara rutin. Di sela jadwal mencuci kulkas, gunakan bubuk soda kue untuk menyerap bau dalam kulkas. Mencuci kulkas sangat diperlukan agar tidak menimbulkan bau tidak sedap yang ditimbulkan dari makanan atau buah-buahan yang mulai membusuk atau bahkan bakteri yang terlanjur berkembang baik. Sedangkan kebersihan kulkas bagian luar lebih kepada tampilan fisiknya, meskipun juga berperan dalam pencegahan kontaminasi. Berikut cara membersihkan kulkas luar dan dalam untuk menghilangkan bau pada kompartemen pendingin dan pembekunya. Cara membersihkan kulkas bagian dalam. Untuk mencuci bagian dalam kulkas, mau tidak mau Anda harus mengurasnya. Waktu yang paling tepat tentunya pada saat kulkas sedang kosong, yaitu ketika stok bahan makanan segar sedang menipis sehingga meminimalkan paparan udara terbuka pada bahan-bahan makanan tertentu. Ikuti tahap-tahap ini, matikan kulkas dan putus aliran listriknya. Keluarkan semua isi kulkas sambil pilah makanan yang masih layak simpan dan yang seharusnya dibuang. Lepas semua rak dan laci dalam kulkas, lalu cuci bagian-bagian ini dengan sabun cuci piring cair, seperti Sunligat Plus anti bau, di tempat cuci piring Anda untuk menghilangkan tumpahan makanan cair dan bau. Rendam jika perlu untuk memudahkan pengangkatan sisa makanan yang melekat erat. Lap dengan serbet kering lalu keringkan. Gunakan spons basah untuk menyeka dinding dalam kulkas. Anda perlu berhati-hati karena dinding dalam kulkas sangat rawan jebol sehingga Anda tidak boleh menekannya dengan apapun. Cuci spons, lalu pakai untuk membilas dinding dalam kulkas. Keringkan dinding dalam kulkas dengan lap kering bersih. Cara membersihkan kulkas bagian luar. Bagian luar kulkas seperti gagang pintu yang paling perlu dibersihkan secara teratur karena sering disentuh tangan dalam berbagai kondisi. Anda dianjurkan mencucinya dengan produk antibakteri setiap hari dan setiap selesai memasak. Jika Anda menggunakan pelapis berbahan kain pada gagang pintu kulkas sebenarnya tidak disarankan karena justru menjadi sarang bakteri dan menjadi lap tangan saat Anda membuka kulkas. Cucilah paling tidak seminggu sekali. Permukaan depan, atas, dan kanan kiri kulkas bisa dibersihkan dengan kain mikrofiber yang dibasahi air sabun dan air bersih untuk membilasnya. Keringkan dengan kain mikrofiber kering. Bagian belakang kulkas cukup dibersihkan dengan kemoceng atau mesin sedot debu. Anda bisa menutup bagian atas kulkas dengan bahan kain sehingga terlindung dari debu dan Anda cukup mencuci kain tersebut secara rutin. Usahakan kain penutup tidak menutupi bagian mesin di sisi belakang kulkas. Cara membersihkan freezer kulkas. Langkah yang harus dilakukan sebelum membersihkan kompartemen pembeku di dalam kulkas adalah menghilangkan bunga es di dalamnya terlebih dulu. Anda kemudian bisa mencuci dinding freezer seperti mencuci dinding kompartemen pendingin sebagaimana dijelaskan dalam tips merawat kulkas di atas. Cara menghilangkan bau tak sedap di kulkas. Selain menggunakan air sabun untuk mencuci bagian-bagian dalam kulkas, bubuk soda kue juga ampuh menghilangkan bau pada kulkas di sela-sela jadwal mencuci kulkas Anda.
Letakkan semangkuk kecil bubuk soda kue di bagian terbawah dalam kulkas. Buang bubuk soda kue ketika Anda menguras kulkas atau ketika mulai berubah menjadi lembab. Asalkan Anda mencuci kulkas secara teratur dan menjaga isinya, kulkas Anda seharusnya bebas bau tanpa perlu produk khusus penyerap bau.